mancing off-road ini mah. Off-road. Itu udah saya gesek itunya tuh. Sampai juga. Orang nggak ada yang bawa ya. Kalau ada orang ditaruh orang. Halo. Habis nggak lewat itu tadi yang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah itu? kita baru sampai nih sekarang jam 5. Berangkat dari Jakarta sekitar jam 1 karena jalanannya keren. Jalanannya hancur. Tuh lihat aja Kak Junyuk deh. Tuh. Yang mau ke Gembong jalan begini. Tapi nggak apa-apa. Yang penting kita semangat strike-nya ya kan. Mau jauh, mau jalan banjir, mau nyungsep di Empang. Tadi sebenarnya nyungsep di Empang, cuman alhamdulillah. Namanya juga rekreasi. Iya, perjuangan mancing demi strike, demi mudah-mudahan kali ini kita dapat gambar bagus, hasilnya lumayan. Kita sekarang berada di Muara Gembong. Kita main di Muara Beting, di bagannya Bang Raup. Nanti aja besok kan dia kalau apa Nanti kita lanjut lagi di bagan ya. Itu ada kan Subrek fishing. bawa aja 2 aja dulu kan. Ucok lihat. Ucok strike kedua nih Ucok. Jual juga ini jualnya. Itu bilangin joran gacor yang ini nih. Ini joran merah murah 50.000. Wah. Videoin lah. Kenapa Pak? Mana? Pak Kohar dapat juga? Woi, Pak Kohar ternyata strike guys. Coba. Nggak tahu ikan apa ini. Nggak, tadi dulu ngomong-ngomong nih Pak Kohar narik reelnya lembut bener. Orangnya lembut. Bukan orangnya lembut. Sebentar gua ke situ. Bentar, mana Pak? Mantap. Sanggenya lumayan ini Masa guys. ikan hidup juga, udang hidup juga sangge. Makan orang sanggenya mah mantap ini Pak. Apa? Senyum dulu dong ah. Senyum dulu lah. Asik. Dia jadi bingung dapat ikan sampai bingung. Kakap cungko. Lumayan kan. Lumayan lah Pak. Makanan kucing. Ah. Lagu bener makan. Mana Jay? Oh, keropak. Mantap lumayan. Oh, itu pakai tambang. Wih. Buang laris. Gaya lu Cok. Ronjolan kecil. Sampai. Oke, tadi dicengin. Tadi cengin katanya nggak dapat, sekarang gue ternyata dapat juga. Sian deh lo. Satu-satu ya. Wih, Denia. Coba deketin lagi, deketin. Coba. Orang tahu-tahu ada ikannya. Ini kakap imitasi. Oh, kakak imitasi. Kakap cungko. Cakep. Oke Bang, sekarang jam 1:30 malam ya. Nggak terlalu banget tadi, cuman masih ada sedikit kali 2 kali sambaran lah. Sehingga hari ini sebenarnya kita target ikan itu ikan apa namanya, ikan lundu. Iya Pak, target kita orang ikan lundu. Dapat ikan Sama ikan itu apa? buntal. Ikan buntal mah besok pagi mainnya. Oh. Ya, namanya juga mancing Bang. Dapat juga, namanya orang mancing ambil aja. Bisa dikasihnya. Kadang-kadang kita mau target pengen ikan ini, pengen ikan itu. Cuma istilahnya nggak sampai aja udah namanya mancing, refreshing, kita ambil funnya aja, enaknya aja. Sana
pasang joran lumayan banyak. Gelap ini nggak terlalu kelihatan. Hari ini kita biasa mancing sama adik Godel yang tukang molor. Ini ada molor. Pak Kohar tuh, Pak Kohar. Kita mancing Pak Kohar lagi. Sama ini nih Bang Jai. Dari tadi sibuk kutak-kutik mulu. Tapi doi banyak juga dari strike-nya. Iya. Mantap kan Bang? Gimana besok kalau kita adu balap banyak-banyakan ikan lele Tiongkok? Gimana Bang? Lele Tiongkok daerah mana itu yang bilang lele Tiongkok, ya lucu juga sih. Kalau kita kan nyebut ikan keting kali ya. Jangan mau nyebutan orang daerah Jawa lele Tiongkok. Di sini belum dapetin lele Tiongkok. Mungkin keropak satu paling. Oke. Dilanjut lagi. Yuk. Strike guys. Strike bang. Mantap. Ya. Strike gila. Babon. Babon juga katanya. Aduh, ini anaknya coy. Anak sawahnya bro, kita rilis ya. Rilis. Itu gaya banget dirilis sih. Gede kan nih? Inyong dapat. Aduh. Panik, penasaran aja. Nariknya lembut banget habisnya. Babon coy. Oh, kayaknya 4 kilo. Anjing, 4 kilo. Tapi kan kapas-kapas tapi ini. Bukan Samuel, bukan kapas-kapas. Lumayan, cuy. Udah. Strike guys. Enggak tahu nih kan. Aduh, kakap tuh. Aduh, kakap. Mainin dulu coy. Pawon dia. Takutnya pari. Oh iya. Takutnya pari. Tapi udah kelihatan tuh tanda-tandanya. Di center ini. Center aja. Modelnya model kakap. Cerok lah. Oh, lari. Pari nih. Lari, udah kelihatan. Wah, pari coy. Dia lagi. Gede lagi. Aduh. Wah, bener pari. Wah. Anjing. Turun enggak? Paksa cok. Joran lu patah ntar. Wah, ikan pari. Udah. Kura-kura ada begitu. Lo ini kurang bawah. Naik. Alhamdulillah nih. Jangan dikat dulu. Baru nih gua ngeliat pari nangkep. Tangnya mana tang? Wih, boleh juga ini. Sekarang yang gitu. Anak. Tangnya Di ekornya, atas ekornya itu. Ini bahayanya tuh timbalnya. Wow. Ini orangnya nih. saya dapat bang di kaki. Biarin dengan pari juga. Mana? Tangnya mana? Oh, daging semua nih. Dek, tang dek. Nih guys. Gayanya. Dapat gue. Katanya jengket gue.
Ilah lo dia lagi aja sutrek tuh bro. Kan cuek kali ini, orang lemes begitu ikannya. Wih, patah nih jalannya. Mana om? Lumayan dah. Ciao. Mantap. Strike. Kelihatan nggak nih? Kan ya? Kan cebol kayak ini. Mama G tuh. Ijo lagi aja yang dapat ya? Lumut. Yang lain apa? Strike nih ikan apa nih, nggak tahu nih. Bang Jai. Mana Bang Jai? Oh ini. Oh, samge maning. Mana? Oh iya. Samge lagi, nggak ada bosan. Nggak ada model lain apa ikannya Bang? Aduh, ampun dah. Ya udah dah, lanjut. Ini di mana satu nih yang pojok enggak? Jangan yang slow Pak. Alhamdulillah Pak Kohar strike maning. Slow aja ya. Aduh, cuman yang bikin ngilu itu ngegulung relnya kenapa begitu? Dia mah nggak di mana-mana, asal dapat ikan ngegulung relnya. Coba lihat tuh guys. Aduh ya Allah, mesra bener. Coba lihat Pak ikannya apa Pak? Nggak kelihatan guys, cuman gua coba angkat. Anjir. Wih, kacau nih ikan. Gila. Gede banget nih. Ih, sadis Pak. Ntar dulu. Gila. Gila nih ikan bisa gede begini. Ini kenapa ngeblur nih? Sama aja kakap ini. Wih, mantap Pak. Ini umpannya bakwan apa nih Pak? Segini ya. Wah ini mamahnya Pak. Hah? Mantap nih. Dan Jay, lo rekor lo kalah kayaknya Jay Pak Kohar Jay. Tuh, dia ngelepasin ikannya kesulitan. Jangan-jangan ada giginya, boneng tuh ikan giginya. Agak susah lihat. Dalam Pak. Enggak, cuman pas di tulangnya dia. Dan ini ikan kentut guys. Tuh. Ini tuh Pak, saya terangin tuh Pak, saya terangin. Mantap. Sama aja kakap nih. Kakap tiruan. Luar bioskop ini Pak. Keren, asik, mantap. Oke. Masuk terjunkan Pak di box. Mantap. Cok baru bangun Cok. Cok, ya Allah lo Pak mancing kan di mana-mana molor mulu. Wih. Ini baru top bohongan. Pak, top suantop ini Pak. Keren. Anjir. Cok. Nah, akhirnya setelah sekian lama tunggu, nah juga tuh dia strike. Sekarang jam berapa nih Jay? Masih ikan yang sama ini. Ini bagian sini ternyata banyak ini banyak samge. Aduh, 200 apa ya Pak? Berapa puluh lagi supaya 200. 200 ekor. Banyak amat. 50 per orang. Mantap ini. Aduh. Ada jam 12 nih Jay. Jam 12 deh. Ada jam 12 ya. Ternyata ikan segini babon-babonnya baru keluar nih jam 12 malam ternyata nih. Tadi kita coba habis maghrib sampai jam habis isya itu nggak terlalu malam ternyata. Cok molor mulu Cok. Cok loh. Oke lanjut lagi lah. Gila langsung strike lagi doi. Nggak pakai nunggu lama gila. Langsung dia lagi. Ini aduh baru ganti umpan lempar langsung strike lagi, jadi nggak kerekam tadi itunya tuh momen strike nih. Habis tadi
HP-nya takut kecemplung juga kan, akhirnya kita ngerekamnya pas dia hook up, langsung kita ambil gambar. Kalau dipanteng nih baterainya juga udah mau habis juga. Oke Bang Jay, gimana kesan-kesannya nih, mantep kan nih? Mantap. Lanjut lagi. Ini targetnya apa lagi, masuk kita ketang ginian apa namanya, samge melulu nih. Tapi nggak apa-apa ya, orang samge juga lumayan sih size-nya. Ya kan? Kalau dari samping si Jay kayak polisi India, Sanjay Dut. Lanjut. Aduh, Pak Kohar, tuh lihat. Gak lama si Jay dapet, Pak Kohar sekarang menyusul. Mantap nih Pak. Ikan apa nih Pak? Pak. Copot. Hah? Copot. Lepas apa copot? Itu kencangnya tarikannya. Wah, ada tapi ada tuh. Samge lagi guys. Oh, segini kecil nih Pak ya. Lumayan Pak. Kan tadi bilang katanya buat makanan kucing. Oh iya betul. Ini kucing dikasih gini-gini kelolodan Pak. Buat satu kucing juga kenyang nih. Ini kucing bengek, kucing kurus dikasih makan ginian langsung gemuk ini Pak. Mantap deh. Nggak apa-apa, kita hari ini panen samge. Nggak apa-apa, kumpulin aja Pak sampai 2 karung. Mantap. Saya masih buat nggak ini? Hah? Ada orang. Masih Pak. Oke guys, Bang Jay strike lagi tuh. Mantap. Aduh, dari lekukannya sih. Kenapa ini? Ya lepas. Ya nangis. Nggak jadi strike. Aduh, gagal shot. Aduh, gua kaget, gua bangun, ambil kamera, gua shoot, totonya ikannya ora. gagal udah. Halo, selamat pagi semuanya abang-abang. Baru bangun tidur juga ini. Semalam dari jam berapa tuh? Sekitar jam 3:30, 4 ikan udah nggak respon lagi, jadi kita tidur. Untuk perolehan semalam itu didominasi sama ikan samge. Ya kebanyakan samge, nggak ngerti. Size-nya lumayan. Tadi semalam tuh gede-gede, cuman nah ini punya gue dapat. Dimakan cuman nggak jadi. Iya nggak ada ikan target kayak misalkan sebilang kayak apa gitu, nggak ada. Ya udahlah, udang juga udah mulai habis. Yang punya bagan Bang Raup juga nggak stok udang. Kayaknya kita bakal pulang cepet ngabisin umpan. Oke, kita lanjut lagi ngabisin sisa-sisa udang Bang. Yuk lanjut lagi. Alhamdulillah pagi-pagi udah strike nih juragan Ade Godel. Wah, sarapan nih langsung strike gue gaya. Mana Dek? Oh, ikan inian. Ikan nila. Bukan samge. Angkat Dek. Oh, samge coy. Mantap. Iya panjang dia. Pandang. Samgenya begini ya. Ikan apaan tuh gitu? Samgenya kok panjang sih? Itu bukan ikan samge itu. Apa? Iya samge Pak. Samge bule juga ada ya. Iya samge bule. Keren loh. Tegrep aja sih. Gede loh tuh. Iya. Yang palanya dibuang. Oh. Mantap coy. Oke. Pak, mantap. Laris sarapan dulu makanya. Iya. Strike pagi-pagi. Lanjut. Mana Cok? Ya. Gak ada bangga-bangganya gue. Buat kembaran lu. Wah, ini lagi. Gila ginian
Pagi-pagi diserbu ikan gini ya nih bang nih. Aduh kacau juga nih. Diempok-empok deh biar gemuk deh. Turunin ke bawah, taruh di bawah. Empok. Wah, lemes ikannya deh. Harus hati-hati kena giginya itu, tajam banget giginya. Nggak seru. Nah, nih. Pakuar strike lihat ya. Sorry Jack. Mana Pak? Itu buntal itu. Iya belum tentu kali aja ikan buntel. Tentu belum nggak ini? Angkat dong Pak. Dimain-mainin. Kayak Aduh. gadis sekali ini merah bibirnya. Merah bibirnya nih. Aduh. Ini dari pagi Pak Kuar ada kali 6 biji ginian mulu nih. Ini udah kelima ini nih, 5. 5 main nih Pak. Ampun itu ikan luar biasa. Ini ikan. Ini Lagi dapat, lagi hamil. banyak ikan ginian sih ya. Lagi ya, semalam enggak. Seru ini. Mungkin 1 jam lagi kali. Gantian kali. Penampakan bagan kondisi pagi. Coba abang-abang dengerin ada suara misterius nih di sekitaran bagan. Nggak tahu suara apa itu. Dengar nggak bang? Suara apaan bang? Kita juga dengar sih, nggak tahu suara apa itu. Oh nih ternyata suara misteriusnya bangun. Ternyata bukan suara misterius bang, suara orang zikir itu. Ya oke bang, sekarang udah habis umpan jadi kita nyerah nih. Nah, Bang Raup juga nggak pegang stok umpan juga, akhirnya kita terpaksa pulang. Padahal baru jam 7:30 ini, kok nggak mau itu kita pulang. Oke, mau ngunjukin ikan ya. Bang Kodel belum ini ya, belum puas apa nih? Orang kagak ikannya juga buntel mulu dari tadi. Ini bang, kita ini hasil dari semalam. Ini semalam ini. Hasil semalam. Cuman beberapa samge. Apa? Oh si Adi dapat lagi. Bentar. Mana dek? Waduh. Wah ini detik-detik terakhir, umpan terakhir, ternyata masih ada cintanya juga nih. Woi mantap, bisa ketawa lo sekarang lo cengir. Ikan bandeng. Tadi pagi diserbu sama ikan apa namanya sih? Bantul. Ikan bantul. Nah pulang-pulang udah jam 8. Iya. Umpan udah habis. Sekarang juga di Bang Jai. Gimana Bang Jai nih? Kita hasil dari yang semalam cuma ini doang nih Bang. Siangnya juga nggak ada ya. Kapan-kapan lagi kita lanjut lagi Bang nih. Pak Kohar, Ya. gimana nih Pak? Waduh, lumayan juga sih dapatnya. Mainnya nggak terlalu boncos banget ya Pak? Iya. Oh, Masih rame, lumayan tuh. lumayan. Cuman ya begini Bang dapetnya Bang tuh. Masih ada kapal terbang. Masih kapal tuh. Apa pesawat apa namanya tuh? Ini stealth. Pesawat siluman. Keropak satu. Sama ini nih satu apa? Terapu satu. Satu pesawat siluman. Pesawat siluman, emang siluman. Ikan bau pesing itu.
Lewat di depan. Oke bang, kita akhirnya mancing di bagian gembong ini sampai di sini aja bang, karena kita pengen lanjut sebenarnya sampai malam, sampai sore, cuman karena memang umpannya nggak ada habis. Oke lah. Nanti itu 8. Oke. Kucing semakan segini kolodan. Oke, sekian dulu abang-abang, makasih udah nonton di video kita. Salam dari kami Subrek Channel. Semoga kalian sehat selalu, dilimpahkan rezeki, Terhindar dari corona. nah yang penting itu Pak, terhindar dari corona. Jangan lupa like, subscribe, dan komen ya. Semoga kebaikan kalian akan dikenang selalu. Makasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Subrek, channelnya orang mancing. Oke.